Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги күөх экраҥҥытыгар саха сатаабата суох биэрии. Бэҕэһээ биһиги Өксөкүлээх Өлөксөй кииниттэн куукула оҥорооччулар айар үлэлэрин быыстапкаларын сырдаппыппыт. Онтон бүгүн Туяра Дегтяреваны кытары куукула сирэйин хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан кылгас мастер-класс ыытабыт. Онон 25 мүнүүтэ устата биһиги биэриибитин көрүҥ уонна туһалаах сүбэлэри ылыҥ. Үтүө күнүн Туяра. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эн кукула оҥорбутуҥ төһөр буолла? Мин аан бастакы кукулабын 2016 сыллаахха оҥорон боруобалаабытым. Ол кэнниттэн илиибин араарбакка үлэлии сылдьабын. Онтон ордук хайа тиэмэҕэ эн кукулаларгын оҥороҕунуй? Аан бастаан мин хайдах эрэ иһин бир сразу сахалыы истииллээх кукулары оҥорон хаҕалаабытым. Сахалыы таҥастаах, сахалыы образтаах кукулары. Тан билигин даҕаны оннук уонна ити сахалыы Саҥа дьыллааҕы хаарчаана, чысхаан иин кукулары оҥоробун. Туйарын тынча бу кукула сыахай оҥорорго ханнык инструменнар киһиэхэ ордук наада буолалларый? Биһи туттар именно кукула оҥорорго диэн маннык аналлаах инструменнар хуохтар. Ол иһин инструмент дьэ араас эйгэттэн туттуллаллар сөп. Холобура бу стоматологическай гладилка диэн били тиис оҥорооччулар тутталлар. Бу буоллаҕына баайар спица, онтон бу флористическай бу флорист торт оҥорооччулар туттар инструменнар Онтон подручнай холобура дьиэ иһигэр баар араас материаллары туттуохха сөп. Холобура зубочистка да буоллун. Уонна хаама главный инструмеммит химбир биһи илиибит тарбахпыт буолар. Очотугар дьэ бу тарбаххынан күүскэ тутуохха хабыахха үлэлиэх наада буоллаҕа дии. Аха уонна этиллэр дии бу төһөннөн элбэхтэ илиигинэн үлэлиигин даҕаны оччонон эн краматорикаларыҥ сайдаллар, толкуйдуур, айар санааҥ сайдан тахсар дииллэр дии. Онтон дьэ аан бастаан кимтэн үөрэммиккиний Туяра бу 2016 сыллаахха бу сыахай оҥорооччулар аҕыйахтар этэ дии. Аан бастаан биһи ол хаҕана били мииннэргэ светло бөһүлэгэр олорор этим. Интернет суох этэ. Онтон дьэ интернет хаҥа үөдүйбүтүгэр арааһынай хартыыналары көрөммүн аан бастаан дьон илиитин оҥорбут кукуларын наһаа сэргии көрбүтүм. Наһаа соһуйбутум уонна хайдах дьоннор маннык оҥоруохтарын сөбүй диэн ону мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун сөбүлээччибин сөп. Наар кыргыттары уруһуйдуур этим. Кыргыттар харахтарын, сирэйдэрин, наар оскуолаҕа үүнэ сылдьаммын иин уруокка киирдим даҕаны переменкэ эмиэ күнү быһа кыргыттары уруһуйдаан тахар этим. Онтон ол кук уонна кумаах кукулары оҥорор этим. Туох баар дьүөгэлэрбэр, балтыларбар барытыгар. Онтукам испэр сылдьар буллаҕа диэһиммин. Онтон куукула маастардар оҥорбут үлэлэрин көрөн бараммын, хайдах маннык оҥоруохха сөбүй диэммин олох туох диэххэ сөбүй, били утуйар уу уу буолбата, аһыыр аһым ас буолбат диэбит курдук туохха кэлбитим состояние кэлбитим хайаан да үөрэниэхпин наада диэн уонна бу Дьокуускайга Саха сиригэр кимнээх дьарыктаналлар эбиттэрий диэн көрдөөбүтүм араас ити туохтарынан социальнай сеттарынан диин уонна кимиэхэ тахсыбытым манна Айталина Маркова диэн маастар бар кини бэйэтэ преподаватель оҕолорго креативных индустрий колледжка преподавателлэр ол кинини кытары кэпсэтэммин отпуска бар баран иһэммин аҕыйах күн манна Дьокуускайга кэлэрбэр Миэхэ манна киирэй оҥорору көрдөрдүн хайаабытым, көрдөспүтүм. Онно кини оруолун хата утары баран киниэхэ индивидуальнай мастер-класс ылбытым. Туяра саамай сөбүлүүрэ дьэ бу кукла хирэйин оҥорорун иччи. Хорох маастардар буоллаҕына кукла хирэйин оҥорорун уустугурдар эбит буоллахтарына Туяра дьэ бу кини хирэйин хараҕын, хараҕын олоруутун, муннун, уоһун кыраскалыырын айан таһаарарын сөбүлүүр. Онуоха биһиэхэ дьэ туох-туох нааданы уонна хайдах үлэлээн аҕалыыбытый? Аан бастаан кукла төбөтүн оҥорорго маннык туох наада. Пищевой фольга наада. Пищевой фольганнан маннык туох оҥоробут. Этэйбит основатын болванка курдук. Череп диэбит курдук оҥоробут. Маны төһө улахан ылабытый? Оттон бастаан бастаан биһи холобура аан бастаан кукла оҥоробутугар иһин бир эскиз токуйдуу буолахпытчы. Хайдах кукла оҥоробутун эрдэттэн бастаан ону токуйдуохтаахпыт. Хайдах размердаах буолара, туох образтаах буолара, хайдах туттан-хаптан, хайдах иһирдээх харахтаах, ону уже маннык Кумааҕыга да буолбатах буоллаҕына өйгөр уже баар буолуохтаах размера. Ол размерыттан таххар иһин би барыта маннык туохтаах буоллаҕа кукула холобура 30 сантиметр үрдүктээх буоллаҕына төбөтө бачча буолар, 40 сантиметр үрдүктээх буолар эмиэ бачча буолар диэн туохтардаах. Онон холобура бу примерно маннык курдук холобура биһи бу буоллаҕына 30 кыракый кукулаҕа 30 сантиметр курдук. Итинник курдук ылан Хайдах баар фольга барсар буоллаҕа дии. Манна пищевой фольгабыт эмиэ араастаах буолар туохтара бile плотностара. Хорохтор туох аһара плотный буолар, кытаанах хорох аһара иһиннигэ туох буолар. Маннык төкүнүк оҥоробуттуу бэтэр ньолбуһах гынабыттуу. Оттон ньолбуһах курдук гыныахха сымыыт курдук формалаах буолан наада. Ну күүскэ тутан хабан били бу туга хуох буолуон наада били салгына хуох киэн гынан айахха наада кладкай буолуон наада уорабалаан көрүҥэрэ биһиги кытаанах кытаанах оһос эбитти хадире фольга хымнаҕас ба Оттон бастаах хымнаҕас онтон кини били кытаатар кытаатан барар эбитти формабытын таһардыбыт онтон хаалбыт манан буоллаҕына кыратык хайаан бирэхпитин сөп ортотугар ханан хараҕа баар буолуохтаах этин диэбит курдук бэлиэтээн. Маны киллэрэн биэрэр буоллахпыт дии. Гинабыт эмиэ хастараастаах буолар. Запекаемый диэн бар, ол аата духовкаҕа буһарыллар. Пластилин курдук, бэйэтэ пластичный. Онтон духовкаҕа буһаран ыллаххына кытаата маннык кытаанах буолар сен. Мин бу түргэн тархан диэн бу тугунан туттарбын ордук хэбилибин маннык пластигынан. Бу запекаемый. Бу туохпутун болванкабытын таһынан бүрүйэрбитигэр тириитин курдук оҥоробут. Бу кытаанах баҕайы буолар бастаан. Эбитти. Онтон хымныыр да? Онтон ытыһыҥ быды сылааһыгар хайаан сымныыр. От сымнатабыт онтон А так наһаа кытаанах буоллаҕына туох игин диэн баар специальный размягчитель глины игин диэн баар буолар. Онон туттуллар. Илиибит ининэн дьэ бу курдук туойбутун пластилинан оонньуур курдук. Манкыбыт бэйэтэ били массаж курдук. Оҕо холобура наһаа үчүгэй буолар маннык дии. Тылларын сайыннарыахха маннык бэйэҕэр медитация курдук маннык хайыҥ эмиэ. Туйааран тынжа ити Мальвина диэн кукуланы эн бу быйылгы быыстапкаҕа кыттаргар оҥорбут эбиккин дии. Төһөр айыллан таҕыста уонна дьэ ирэйин хараҕын, бу быһыытын таһаатын хайдах толкуйдаабыккын? Оттон бу быйылгы бал Снежной долины уопсайынан хас сыл аайы маннык тема биэрэллэр. Бу быйылгы темабыт буоллаҕына туох этэй били Советскай Союз мультфильмнарын, ойуулуктарын, киинэлэрин геройдарын образтарын оҥорон айан таһаарыы диэн этэ. Ону мин били эппитим курдук били кыргыттар кыргыттар образтарын сөбүлүүбүн диэн оҕордохпиттэн ол иһин бу Мальвина тугун оҕордохпиттэн наһаа сөбүлүүбүн обраһын. Наһаа үчүгэй кыраһыабай кыыс иин диэн һэ. Диэн хайдах эрэ сразу оннук өйбөр кэлбитэ Мальвина диэн оҥоруохпун баҕарабын диэн. Инник оҥорон көрүөхпүн баҕарбытым ыраатта били сахалары эрэ буолбакка арыый атын соҕус персонажтары эмиэ боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын диэн. Оннук айыллан тахсыбыта уонна интернеккэ эмиэ таҥастарын примерно хайдах буоларый диэн быһыытын көрөн иһин Тере бу курдук биһиги Маннык тэнитэбит бу көрө. Маннык тэнитэбит. Хымната жи. Сымныы тэнийэ. Уонна маннык ыламмыт өссө маннык хайаан биэрэбит. Манан маннык. Аха, кристини хайыы курдук Чон гладкий бар. Аһара били Күүскэ буолбатах. Били биир уровень биир тохтаах буолун диэн. Биир тэҥ буоллун диэн. Биир тэҥ буоллун диэн, аһаа. Наһаа күүскэ хайдык. Маны бантка 1 миллиметр курдук буолуохтаах туга халыҥа. Аһара чараас гыннаха тэстэн хаалыан. Уонна болванкабытын ылабыт. Ылан бараммыт бүрүйэн кэбиһэбит. Уонна курдук 1 миллиметр буолла. Үчүгэй өттүнэн уурар буоллахпыт дии. Маннык ыламмыт бүрүйэбит. Бу курдук да? Маннык туохпутунан илиибит иммитинэн или салгын хуох боларын курдук чөйдүк хайыбыт. Дьэ бу курдук сыһыарабыт. Туйаараттан көрөммүт үөрэнэбит. Тыйар дьон эмиэ бу кукул оҥорорго үөрэтэр эбиккин дии. Былырыыҥҥаттан онно үөрэтэн хаҕалаабытым. Былырыын Мирнэй оройуонугар олордоҕум дии. Онно үөрэппитим. Онон быйыл манна куоракка көһөн кэлэн бараммын эмиэ киһи бөҕө үөрэттим. Ол үөрэппиттэрим эмиэ сорохторо уже билигин выставкаҕа кыттар дьоннор бааллар. Уже эмиэ дьоҥҥо заказ киирэн оҥорооччуларым бааллар. Наһаа сөбүлүүллэр. Кэлэн бараннар астыналлар аҕай. Уонна бэҕэһээ кыргыттар эппиттэрэ биэриибитигэр бу кукула оҥорорго хаама хүрүнэ тулуурдаах, тулуурдаах буолуохха наада дии. Уонна иһин биир айар куттаах буоллаҕа дии. Ата хаамай хаамай сүрүн уонна баҕа санаа. Баҕалаах киһи баҕалаах баҕанаҕыттар диэбит баҕалаах буоллаххына эрэ гынаҕын ба. Баҕалаах буоллаххына хатыыгын, дьанаһан тураҥҥын. Туурдаах, дьаныардаах буоллаххына баҕаҕын толороҕун боттон. Онтон билигин бу утаҕыста дии маннык ыйын көрдөрөрө. Иһин майгын Аха. Бии мантыкабытын буолла примерно били хирэйбит харахпыт омооно ханан баарын хайыбыт. Ылабыт. Уонна ортотунан туохтардабыт маннык линия тардабыт. Ол тики көрдөрөр линия хайдах тардаргын? Ортотунан тардыбыт. Бу буоллаҕына били мунната ханан буолара, хараҕын иккардыгын игин расстояниеларын баһааран кэсэр. Онтон биһиэнэ аны таккуйдубут били оҕо иһирэй оҥоробуттуу, улахан киһи оҕо иһирэй оҥоробуттуу барыта маннык оруоллаах. Оҕо иһирэй оҥорор буоллахпытына, холобура, оҕо маннык лицевой өттө бу иһирэй чааһа кыракый буолар. Бу улаха бу сүүһэ мантыкатык улахан улахан чааһа онно барарсы мозговая часть диэн. Ол иһин холобура маннык аҥаардаатахпытына, маннык эми аҥаардыыбыт маннык. Аҥаардаатахпытына, холобура улахан киһи гынар буоллахпытына, бу хараҕа бу маннык бу манан сылдьар. Онтон оҕо гынар буоллахпытына, бу аллараа өттүнэн маннык хараҕа буолар. Бір өттө маннык хирей буолар. Бу өттө сүүс буолуохтаах. Оччотугар оҕону уонна улахан киһини сирэйин оҥорор уратылаах. Уратылаах, аха, улахан уратылаах. Даже били улаатын истэх иһэр маннык туохтарынан саастарынан көрөн кытары уратылаах. Эдэр киһи, хаастаах киһи, оҕо диэн барыта уратылаах буолаллар. Уонна биһиэнэ сахалыы иһирдэн оҥоробут буоллаҕа дии. Саха иһирин оҥорооһуна уонна били европейский иһирэй оҥорооһуна эмиэ уратылаах буолар. Тугунан уратылаһары бу харахпыт быһыыта, муннубут Уонна били туохпут быһыыта эмиэ череп оҥоһуута эмиэ атын оҕус буолар. Биһиэнэ буолар лөппөҕөр маннык хирэйбит маннык лөппөҕөр дьи. Ол иһин бу холобура бу биһиэхэ хирэйин оҥоробут маннык бу лөппөҕөр буоллаах гынабыт. Оттон нуучча киэнэ буоллаҕына арыы хайдаҕар маннык оҕус буолар. Онтон эн бэйэҥ хайдах хирэйи оҥороргун сөбүлүүгүн? Оттон мин сахалыы стиллээх кукулары оҥорорум быһыытынан били сахалыы хирэйдээхтэри оҥороргун сөбүлүүбүн буолуо. Оннуктары дьоннор били хайыылар эмиэ били сэргииллэр аhaa. Дьэрэ, бу курдук билиэтээтибит. Билим маны миэхэ дьиҥэр схемалаах булааччыбын схема диэн суох. Оттон примерно хайдахта бу ортотун маннык тартым. Тартым. Ити үһэнэн дьыбо аҥаарын аҥаарынан буолар. Буоллахпына түттэр маннык көннөрөҥ Көннөрөҕүн аhaa. Бу билигин бу иннигэр туох олох түһэ баҕара көннөрүллэр. Ортотунан бу мантан маннык точка көрөн баран аҥаарын көрөҕүн. Аҥаарын Онтон Онтон бу манан манан буллаан туохпут буолан бу. Биһи камера диэки көрдөрүөх. Биһи эдэр кыыс сириэн оҥорор буоллахпытына бу тартыбыт линиябыт харахпыт аллара өттө буолар ээ. Алларааҥҥы нижние веки диэбит курдук. Аны маннык көрдөхпүтүнэ бу харах икки ардынааҕы расстояние бу харах тугун тэҥ буолуохтаах. Ширина глаз харах киэҥин хаҕа буолуохтаах. Та киһи барыта дьиҥэр индивидуальный сирэйдээх гынан баран били уопсай тугунан оннук уопсайа тугунан оннук буоларсы. Оннук точкаларбытын булабыт, ваата харахпыт икки ардын булабыт уонна оччо же тугу маннык харахтарбыт оннук булаллар точкабытын тураран биһибит. Уонна маннык дуга уруһуйдуубут. Ол харахпыт буолар. Туйар оччотугар бу хастаах киһини оҥорор уонна эдэр киһини оҥорор эмиэ уратылаах эбит да? Аха, эмиэ уратылаах оҕус буолар. Онтон бу маны эмиэ аҥаардыыбыт. Бу сыҥаахпыт алларааҥы точкатын уонна бу ортоку точкабытыттан көрөн бараммыт эмиэ маннык сурааһын оҥоробут. Бу сурааһыммытыттан кыратык бу сурааһыммыт бу уос үөһээҥҥи уоһун линията буолар ээ. Ол иһин манна аллараа кыратык аллараа түһэн бараммыт. Айахпыт сурааһын оҥоробут уонна алларааҥы уоспут. Онтон бу сурааһыммытыттан кыратык үөһэ таҕыстахпытына муннубут туга буолар, муннубут ханан турарын. Онно примерно бэлиэтээтибит уонна хааһа хараҕын үрдүнэн хааһа манна уруһуйдаан биэһэбит. Онтон билигин барыта бүөлэнэр, манна объемнуубут, бу блин просто били ориентируйся буоларбытыгар. Манна камераҕа көрдөрөн туорама. Маннык курдук буолар дьэ манна муннута маннык буолуохтаах. Мин куклам ире кэтере арый. Отон биир маны оҥорорго уонна бу киһириин оҥорор миһанаабар хаамай уустук уонна элбэх түөрүнүөх канаада буоллаҕа дии. Элбэхтик элбэхтик оҥорон оннук аха. Хараас ыллыгын даҕаны иһин бэтте буллубат. Мин хадир бу сүүһэ наһаа улахан буолла. Мунна бу уха арыйа буолла. Отон билигин ону иһин бир хойуубут били объем эбэн биэрэбит барыта. Оннук объемнан истэҕин иһин бир таккан кэлэр. Бу маннык курдук буола көрө, маннык курдук буола. Камера диэки. Ээ, быһыыта хайыы таҕыста дии. Бу буоллаҕына просто били пока основата. Онтон бу көрүн бу барыта маннык объемун эбэн биэрэбит. Билигин бастаан сүүһүн оҥоробут. Онтон эмиэ материалбытын ылабыт, пластикпытын. Сүүспүт буоллаҕына маннык уурабыт. Бу хааспытыгар, оруобуна маннык хааспытыттан маннык бу курдук куруук аҥаара полукуруук төгүрүк аҥаара форма быһыы быһан ыламмыт оннук ууруохтаахпыт. Ол сүүспүт буолуоҕа. Уонна маннык ыламмыт сыбаан биэһэбит. Ото биир сирэйи төһөр оҥорон таһаарааччыгыный? Оттон арааһынай буолар һэ. Биир сирэй буоллаҕына биир күнүн да оҥоруохха сөп. Таһаама түркитээбитэ холобура үс иин чаһынан оҥоруохха сөп. Онтон гынан баран ыйы да быһа оҥоруоххун сөп. Ууран биһи бу мантыкаҥ үчүгэй диэн бу хатан хаалбат. Маннык ылан бараҥҥын чэ көрөн бараҥҥын кэлин халгым деп ураҕын уонна хассыгар ким да мандык состояниеҕа сылдьар буолар халгы оҥорон киирэн бараҕын. Бу буоллаҕына буһар той диэтибитчи. Аха, бустаҕына эрэ били хайыр. Онтон самосотвердевающий глина буоллаҕына сразу хатар. Ол иһин били Онтуга эмиэ туспа технологиялаах. Сразу хатара эмиэ үчүгэй били төһө баҕарар хаппытын кэнниттэн кыһыаххын сөп, эбэн биэриэххин сөп, төһө баҕарар били да идеала доведи гыныаххын сөп. Тука били үлэтэ уһун баҕайы ол иһин. Туярам хорохчуннар бу херей оҥорор борун уустугурдаллар дии. Онтон эйигин бу төбөнү оҥоруутугунан кэрэхсэтэрий? Миэхэ бу сирэй таххан кэлэрин аһа интириэһинэй процесс бэйэтэ. Олобура маннык глинаттан просто баата маннык хайдах эрэ уже киһи төрүүк оҕо төрүүк курдук диэн оннук курдук хайыыбын. Сүбэтик маннык харахтанан көрөн кэлэр интириэһинэн баҕайаны. Аны төһө даҕаны кукулаҕар майгынныыр оҥоро да сатаабытын иһин оннук тэбис-тэҥ буолбат. Киһи барыта били тус-туһунан буолар дии. Оннук ол курдук эмиэ кукуларын эмиэ олох бары тус-туһунан сирэйдээх буолан таххаллар. Майгыннаһар кукула диэн суох буоллаҕа дии. Да майгыннаһахтарын сөп гынан баран били хим биир атын били бигэ төрөөбүттэр майгыннаһаллар гынан баран хим биир атын буолаллар дии оннук курдук. Дерем сүүһүн оҥоробут онтон салгыы Онтон була муннун. Муннун оҥоробут. Это мантан хайара. Онно муннугар булааннык туох. Камера диэки көрдөрөр тыйара. Муннун оҥорорго Маннык сосиска курдук хаямара манан аллараа Бу туоххар диэри бу сүүскүттэ мили баарын тардыбыппытчы мунна ханан баар буолахтааҕын онтука онтукабытыгар диэри онуоха диэри кэлиэхтээх. Мин бу иһирэйи холобура төһө баҕарар оҥоро-оҥоро олоруохпун сөп. Уонна туох көрөн оҥоробун сөбүлүүм дии. Хаартыскалары, туох эрэ ойуулары игин. Ото бэйэҥ бу уон сыл устатыгар төһө элбэх куукуланы оҥордуҥ? Сылга хас куукуланы оҥороҕун? Атыылыыгын дуу эбэтэр бэйэҥ маны коллекциялаан быыстапкаларга кыттан уурунньаҕын? Мин буоллаҕына туох үксүн заказка оҥоробун дии. Дьоннор заказтыыллар, миэхэ маннык куукулата оҥорон ону оннук үксүн оҥоробун. Оннуттан для себя эмиэ билди оҥоро сатыыбын выставкаларга кыттарга диэммин. Онно наһаа бириэмэм тиийбэт. Ата баҕа санаа элбэх буоллаа дии. Арааһынай образтар кэлэллэр, маннык кукла оҥоруохха баар эбит диэн эмискэ баҕараҕын игин. Муннутун оҥордубут. Миинэ арыйдаҕына европейскай соҕус дьүһүннээх буолан этэр быһыылаах. Маннык хайаан биэрдим. Ону бу эр киһи дуу, дьахтар дуу буоларын эрдэттэн толкуйдуур обраһын быһаарар буоллаҕыҥ дии. Аха, били баар эрдэппитим дии, аан бастаан оҥоруоҥ диэн бастаан образкын толкуйдуун. Таҥаһыгар тиийэ хайдах куукулан оҥороргун. Уруһуйдаан көрөҕүн да эбэтэр Уруһуйдаан да көрүөххүн сөп, хараххын да ойуулаан көрүөххүн сөп. Оттон билигин бир хайыр буоллаххына уруһуйдуоххун наада. Бачча точно размердаах диэн маннык схема оҥороҕун. Эскиз, холобура, отутан баччакый буолар, төбөтө баччакый буолар, илиитэ бачча, холобура, маннык туохтар бааллар, именно каноннар бааллар, быраабылалар бааллар. Ол быраабыла иһин бикэйиэ уохтааххын буоллаҕа дии. Холобура, оҕо оҕо маннык оҕо буоллаҕына, например, кыракый оҕо буоллаҕына иккилээх, үстээх, түттээх ини оҕо буоллаҕына маннык бу түөрт маннык төбө киириэхтээх. Холобура, биир, икки, үс, түөрт диэби курдук. Холобура, отул хан киһи буолан маннык уже алта иин буолар маннык. Уже атаҕа уһа уһуур иин атаҕа уһун буолар иин. Оннук туохтар бааллар инник быраабылалар бааллар. Аһаан, онтон дьэ муннут оҥорон баран салгыы иэдиһигэр киирэбит да? Аһуох тугар киирэбит да мин бэйэм оҥорор киһи барыта так маастардар бары индивидуально оҥороллор сөп. Мин бэйэм оҥорорбун көрдөрөрүм буоллаҕа дии. Мин муннун кэнниттэн тугун оҥоробун. Үөһээҥи бу уоһун маннык бытык курдук хайыбыт. Туһанан биһиги куукула хирэйин оҥоро үөрэниэхпитин сөп. Бу бэлэм буспут хирэйи тарда. Аха, буһан баран хаталлар аха. Бустахтара мандык бу кытаанах болар. Алдьамматтар. Онтон же тугунан краскалыгыный бу бүппүт сирэйдери? Бүппүт сирэйи аан бастаан тонировкалыгын пастель. Пастель художественный пастель диэн баар болар. Онон тонировкаланар. Уонна лааҕынан хайын лаах баар буолар специальный эми. Онон хайыгын закрепляйдаан биэрэҕин. Онтон аны акриловай красканнан хайыгын краскалыыгын хараҕын. Бу холобура хараҕа готовай харахтаах стеклянный. Ону готовай харахтар эмиэ баар буолар. Акриловай харах диэн баар буолар, стеклянный харах диэн баар буолар. Онтон даже тугунан хайыахха сөп. Бусинанны холобура улахан оҕуруону ылан маннык харах оннугар оҥорон эмиэ оҥоруохха сөп. Уонна бэйэҥ эмиэ харах оҥоруоххун сөп маннык тугунан эпоксидная смоланна диэн элбэх албас баар, элбэх ньыма баар. Онтон криволы красканан холобура тими уруһуйдуурун, краскалыырын, хааһын, уоһу деген онно краскалаан биэрэҕин. Оттон куукула куукула арааһа араас барыта хамсыыр куукула шарнирный куукула диэн баар буолар уонна отой хамсаабат статичный иһэр уонна туох баар буолар смешанный стиль. Бу оннук курдук били смешанный. Бу төбөтө хамсыыр, илиилэрэ. Итиннэ эмиэ бааллар дии туох ити кукулар кэмиэ холобура. Бу иһэ була туох синтепон. Оны хайдах манна иҥиннэрбиккиний? Илиилэрин тахтарын. Оттон тугунан иҥиннэрэн тигаан бу бу кинен тигиллэн эрэ барахынчар. А так бу була кинди каркаа хуох интэриэһинэй сир атын эмиэ туохтаах техникалаах. Бары атын техникалаахтар. Холобур каркасный кукулаң буллаҕына боробулуоха буолар иһэ. Боробулуоханга хайааҥын каркааһын оҥороҕун. Шарнирныйга буоллаҕына эрэһииҥкэннэн туттараҕын, туохтарын барытын тус-туспа оҥороҕун, деталларын уонна эрэһииҥкэннэн туттараҕын. Онтон дьэ бу хирэйбит биһиэн хаһан бэлэм буолуй Туяра? Том оҥорон олох хайаабакка оҥордоххо хас эрэ чааһынан бэлэм буолуон. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биэриибитигэр кукула маастара Туяра Дегтярева үлэлэрин көрдөрдүбүт. Ону таһынан эһиэхэ анаан дьэ бу хирэйи хайдах маннык сыбаан оҥорон таһаарар кылгас сүбэни биэрдэ. Аныгыскы биэриибитигэр биһиги бу дьэ Туйаараны эмиэ бу ис өттүн оҥорорун көрдөрүөхпүт дии Туйаара. Онон биһиги биэриибитин көтүппэккэ көрүҥ, күннэтэ Саха сирин талааннаах дьонун оҥоһуктарын, сүбэлэрин истиҥ. Көрсүөххэ диэри.